ლექს კითხულობს ავტორი გერონტის ალია. წურგილეში წონდა წყარი ჯარგვალი და ოდა ფართე ჩქინ ქიანა შოსკვაფური სირეკ ჩქიმი ოდებადე. მაჭერ ხოლიშ ღუმჭუმი დო მაფშალია შამო ბირა სიგიბირც სხვამკუნთხუში გიშნაგორა სხვამი ცირა სხანმა სხვამა შხვადოვარე ქიანას მითინია ცა სასხვამანს შხასერიში მურიცხეფიშ ციცინია თუთარჩელაში ციცკვა მედო მშაში შხორია ბარჩხალია ჩქიმი ჭიჭე ოდაბადე ჩქიმი სხვამი მახარია ჯოჯოს ჩონგურ განკუღალო დოლაფენ სხვამასია ლუდი საცივს ამზადენს მიხელ თასანს ვანასია ფაცხარ ჩელი დღობილირე ღვინ მულადგუ მარანსია კონსტანტინეს ხანწუკებულ ლესალარებს ხომანსია.